fyrir fyrstu vinna. Oliver, sorry, Oliver. Sorry. Hey, no, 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 no.
fortuna. Ci sono d'accordo. Ciao, Nan! Lume! Lume! Thank you.
Kongur. Það er eins og dómur á því það.
Strákar, haukar, þetta er allt og róla, þetta er ekki einu sinni uppbytun ykkar. Þið getur gett miklu betra. Verum bara eftir, takk á. Yeah!
Þú veist hvernig á æfingu stundum. Gerðu það að við nú þannig. Þú er satt að alltaf fyrir, sko, þið getum ekki senda til Alex og Sæða. Fyrir hann akkurat afslagin? Á, þetta er 40. Nei, hvað er Come on!
Ég beið eftir, þannig að, þú veist,
bara að náða í bolta. Já. Yeah.
Hallur fór í vörðina Viktor Jóns í hóluna og Alex niður á miðju Hey!
Inn í boxi. Viktor. Thank you.
Thank you.
fjögur tíma. Thank you.
Good.
Thank you.
Okay.
Come on.